Praegu lõppes Linnateatris 6. hooaeg ja eks see teada oli, et varem või hiljem hetk kätte jõuab, et tuleb minu kord siit lavaaugus lavastada. Ja siis ma kuidagi tundsin, et tahaks teha tõenäoliselt mingit Eesti materjali, et see oli stardipositsioon. Ja teine mõte oli see, et tahaks vahelduseks teha kas romaani, jutustust või mingit proosateksti ja proovida seda ise dramatiseerida. Ja siis selle koha pealt ma hakkasin kaevama iseenda ajus ja raamaturiiulis ja siis kuidagi see Pornhöö jutustus ette jäi ja tundus, et selline seiklus ja armastuslugu, kus on palju mõõgavõitlust ja jooksmist ja tagaajamist ja kõige paremas lapselikuma rõõmu mõttes. Teiseks ka tegelikult nagu natukene see tõsisem ajalooline teema selle kõige taga, nagu et kuidagi see kogu komplekt kokku oli vahva. Kusjuures dramatseering ei olnud veel valmis sellel hetkel, kui Jaagup juba lavaga tegeles, et see on nagu põhimõtteliselt siis originaalteose ja minu jutu põhjal. Ma ei tea, see tuli nagu osaliselt tuli ilmselt orgaaniliselt siit ruumist, nagu lavaruumist nagu peaks tulema ja ilmselt ikkagi see palju nagu mõjutajaid. See lugu, see ruum ja siis mingid eeskujud. Esialgselt on kirjutatud hästi palju tegevust looduses, siis ma tahtsin seda kindlasti ka siia linnakeskkonda tuua. Ikkagi nagu tuleb selgeks teha endale see ajastu ka, sellest ei ole pääsu, aga sellest ei tule alustada, sa lihtsalt kopeerid seda ajastut, ega see ei ole see eesmärk, see lugu on ikkagi see eesmärk ja see toimub selles ajastus. Muidugi sa vaatad igast materjale igalt pool, see on iga kord nii erinev ja kaootiline, kus need mõtted nagu tulevad, aga kuidagi need alati nagu formuvad siis kokku. Kui me alustame sealt poolt, siis on kõige vasakpoolsem trepp, siis on klooster, telk kloostri peal, suur kaldtee, kõige suurem trepp keskel, parempoolne trepp, rõdu. Linnateatri perre on 2 väikest kassipoega, kes on väga jõudsalt siin kasvanud. Tegelikult nad nagu enam väga kassipojad ei olegi, nad on nagu ikka rohkem nagu juba lõvimoodi. Neid on vaja meil siis ka talvotsa nagu toita ja vaadata nende järgi, et nad ka järgmisel aastal nagu vormis oleks. Me oleme siia toonud sõelutud põllumulda, umbes 50 tonni. Taimi on siia istutatud umbes 1300 taime. Üle maailma on siin meil erinevaid dekoratsioonivahendeid. Oleme kasutanud Inglismaalt, Saksamaalt, Indiast on isegi osad vigurid. Tõenäoliselt etenduste jooksul me teeme umbes kuni 100 pyrotehnilist pauku. Võime ära kulutada umbes 30 ballooni gaasi efektideks. Ja ma arvan, et ka kuni 60 pudelit lambiõli. Me oleme harjunud ju valgustama teatrisaalis, kus ei pea mõtlema vihma või päikse peale. Nüüd selle tüki puhul tuleb mõelda selliste asjade peale. Päike on mul väga hea koostööpartner, natuke küll kapriisne, ta ei allu eriti kontrollile, aga samas see teebki huvitavaks selle asja. Mõnikord samas, kui ka on pilved, siis on hoopis teine tulemus, nii et valgustajal on põnev, saab iga õhtu teha midagi uut. Minule meeldibki protsess, et see ongi kõige nauditavam. Et kui asi saab nagu valmis, siis ta on valmis ja siis enam see ei kuulu justkui minule. Tekstiilikunstnikuna mulle väga meeldib materjali valida. Ajaline tükk on eks ole nagu teise nurga alt. Seal on vaja ikkagi mingil määral nagu õiges ajas kohal olla. Ja seetõttu ongi vaja tohutult seda pildimaterjali läbi töötada, et saada aru ja seda tajuda natukene seda tunnetust. Kõigepealt tuleb õppida tundma inimesi, et kui sa esmakordselt teed tööd inimestega, keda sa ei tunne, siis ongi nagu see esimene nagu ülesanne. Et kuidas nad toimivad, kuidas nendega suhestuda ja olla ja siis nende töökultuur ka muidugi. Vürst Gabrieli kostüümide valmistamise protsess oli äärmiselt loominguline. Kangapoodi me läksime ainult selleks, et osta kloostritegelaste kangad, 150 meetrit linnast kangast ja mõnede peategelaste kangad. Aga enamus tuli siis meie laost, tegime ümber kostüüme, et meil on siin
väga heas korras kostüümiladu väga väärtuslike asjadega. Et näiteks on vaja tarvis räbalaid, siis palun väga, hakkame siit järjest võtma. Agnese kleit, mille kingib talle Ivo Schenkenberg, on praktiliselt lapitekk väikestest ribadest kokku õmmeldud. Kõige rohkem kuulsime õmblustöökojas sellist lauset, et seda kangast ei jätku. Et siis tulime aga jälle siia ülesse ja võtsime aga järgmise riba ja ajasime selle külge. Kui veel arvestada seda, et mis ajal see Bornhöhe teos ilmus, siis ta paratamatult on ka natukene rohkem venemeelne, kui ta võib-olla oleks siis, kui ta oleks ilmunud mõnel teisel ajahetkel. Ja just see, et kuidas seda peale surutud venemeelsust sealt tekstist nagu välja võtta, mida sinna tarvis ei ole ja kuidas võib-olla natukene rehabiliteerida näiteks kas või seda ajaloolist tegelast Ivo Schenkenbergi niimoodi, et samal ajal mitte Bornhöhe süžeega vastuollu minna, et see oli võib-olla üks väljakutse selle dramatiseeringu kirjutamise juures. Sellest sain küll aru, et igasuguste massistseenide lavastamine mitte päris tohutu väljakutse, et see oli midagi, mis oli minu jaoks täitsa uut, et kui on ikka peaaegu 40 näitlejat laval ja nad kõik peaksid seal mõtestatult tegutsema, siis see on üsna töömahukas asi. Kui on nii suur hulk näitlejaid, siis on paljud neist nii-öelda massistseenides ja ma arvan, et just siin esimese, teise ja kolmanda kursuse tudengitel on nagu tõenäoliselt selline paras jõukohane pähkel esialgu puremiseks, et millega oma esimesi teatrikatsutusi teha. Tudengitega ongi kõigepealt see, et eeltöö on tunduvalt suurem. Et üldjuhul on näitlejad, kes juba teatritesse on jõudnud, nad on lavakunstikoolis või siis mõnes muus koolis saanud mõningast koolitust. Ja muidugi selle lühikese ajaga nad on enamus on neist ju esimese kursuse tudengid, kes on just äsja kooli astunud. Et väga hästi saab hakkama. Alguses oli muidugi šokk sellepärast, et me ju kõik teame seda kultusfilmi ja ka neid laule. Aga kui Diana ütles, et laule me ei pea uusi tegema ja vanu ka ei pea laulma, siis see oli juba nagu kergendus. Ja kui ta ütles, et ta kirjutab tegelikult raamatu põhjal täiesti nagu uue loo ja ausalt öeldes, kui ma lugesin raamatu üle, siis ma olin üllatunud, kuivõrd see film erineb sellest raamatust. Et selles mõttes oli päris turvaline tunne, et me tegelikult lõime nagu nullist midagi täiesti uut. Ta toimub kindlal ajajärgul ja see renessanss muusika oli meile väga suureks eeskujuks ja abiks, eriti mis puudutab tantse. Et seal isegi sai kasutatud konkreetseid noote sellest ajastust. Ja seal oli tegelikult selle lavasse liikumine nagu enam-vähem pooleks on siin päris ajaloolised tantsud ja siis uus looming. Ja selles mõttes on ka Ardo muusikaliselt, et on ikkagi mõned muusikad või meloodiad, mis on nagu päris nendele tantsudele vastavad meloodiad, et paar tükki on nii-öelda originaalisid sees siis 16. ja 17. sajandi tantsudest. Et võib-olla põhiline on see, et just nimelt saada nagu selle perioodi kehatunnetus ja kehahoiak, et see on väga erinev näiteks 100 aastast hilisemast, kus käed on palju elegantsemad ja palju kõrgemad, et selline üsna palju pidin suruma neid tagasi loomulikuks, et ei hakataks liiga tegema sellist Disney printsessilikku seeliku hoidmist ja nii edasi, mis tegelikult sellesse ajastusse ei sobi. Kummardused, võib-olla pidin nagu sellist teatraalsemat, üsna levinud ajaloolist kummardust maha võtma ja tegelikult siis õpetama, nagu kuidas see võib-olla õigem on. This is a meat we want to eat. Nii. Oi saab. Keegi ei prügilast, peategelane lõikab. Kus te leiba õppisite lõikama? Tahtsin, et ta ei jääks ainult üks-ühel siukseks lustlikuks vaatemänguks ja samal ajal teisest küljest tahtsin teha seda, et kuna mina ise neid legendaarseid musketäre siin näinud ei ole ja nagu olen nendest ainult legende kuulnud, et siis natukene midagi sinna kanti oleks ka nagu meie põlvkonnal oma mingi siuke suurem seikluslugu.